Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname. Watra na wan tumsi prenspari sani gi ini wan libisma. Ma watra na wan fu den gudu tu di un abi dya na ini Sranan di kan tyari wini kon gi wi ekonomia. A tapu 13 fu september di psa de, dan a fabriki di den e kari Yadei Waterfabriek opo en doro a dyen nanga den moro nyun miri fu seti watra kon ini batra. Fosi a fabriki disi ben de kba èn a ben tyari a nen Amazon Water. Na sma fu Sneeskondre pusu moni na ini a fabriki disi gi en nyun libi. Wan fu den direktoro fu a ministeria fu grontori nanga nen Masra Ramsukul brokobroko ini den dei di psa gi a libimakandra fa a tori e go te yu e aksi wan gron te leki go miti a ten di yu o kisi na gronpapira na ini yu anu. Ministri Henry Ori fu Skori Afersi brokobroko pikinso san den nyun sani wani taki na ini Skori Afersi tori. Fu wan bigi pisi a ministri disi taki a strukturu o tan a srefi. Lagi Skoro sa kisi 2 yari moro, a nen Mulo Skoro no sa de moro, a sa tyari a nen now fu voortgezet onderwijs. So ministri Ori e taki. Lespeki odi, disi na Granlanti Koranti, pristeri fu Communicatiedienst Suriname.